Y ¿cómo están, gente de YouTube? Bienvenidos a este nuevo video para el canal. Esta vez sí estamos aquí con mi voz. Y bueno, para hacer un mini, no sé si decirlo, noticiero, más como un evento especial para GD. Bueno, vamos a lo que vamos. ¿Por qué estoy haciendo este video? Nuestro querido compañerito, se me olvidó que iba a decir, guión. Nuestro querido compañero Nexus se ha pasado Black Blizzard, la tormenta negra. Curiosamente no está lloviendo. ¿Dónde está la lluvia? Pero bueno, se lo completó apenas ayer, día 30 de noviembre, terminando el año, bendito sea. Yes! Oh my god! Oh my god! No way! No way! No way! I beat it! I beat it! Holy! No way! No way! I can't believe this! I can't believe this! Oh my god! That was too quick! Y no solo él, sino que también nuestra querida guitarra, nuestro héroe de la guitarra, también se lo pasó, solo que 2 horas después. Se acabó. ¡Ya está! ¡Fácil! Si es que te iba a reaccionar. ¡Ya está! ¿Es este vuestro ídolo? ¿Se acabó? Es que ya ni me inmuto. Es que han pasado tantas cosas que ya ni me inmuto. Amén. Y también han salido varios memes que están proclamando el 30 de noviembre el día de Black Blizzard. Y así vas a llamarse este video. Desde hoy en adelante declaramos Black Blizzard 30 de noviembre, el día de Black Blizzard. Aparte de eso, nuestro querido Dorami, valga la redundancia, que le ha pasado de todo este año, se completó Yatagarasu, sí, el pajarito que tanto ama quitar, con la pequeña diferencia de que lo completó a la primera sin fallar en modo práctica. Practice mode! Oh! Bruh. Why did I do that? Why did I do that? What? I'm so fucking dumbass. I'm so fucking... Sí, como puedes notar, él había fallado en una parte del nivel y como así enojado quiso practicarlo, pero no se dio cuenta de que estaba practicando. Yo no sé si es que tiene el Practice Music hack activado, no sé si lo usa, que es un hack para poder jugar un nivel sin la canción del modo práctica. Y por lo que se ve, nunca se percató de que no estaba jugando el nivel, sino que lo estaba practicando. Pero se lo pasó legalmente, se lo pasó a la primera 35 intentos, se lo pasó. Aunque me da más risa su reacción cuando se da cuenta de que era modo práctica. O sea, como que un poquito atrasada su reacción. Después de eso se pasó el nivel con no clip. Y antes de que lo juzguen, técnicamente él se pasó el nivel. Se pasó el nivel en modo práctica, sin morirse ni usar checkpoint.
Así que yo lo considero como un logro. Aunque digan que no vale porque lo hackeó, mejor vayan a llorarle a su madre. Nada, me queda más que felicitar a Dorami, Guitar y Nexus. Yo nunca voy a pasarme ningún Extreme Demon. Nunca me pasa uno. Pero bueno, hasta aquí el video de hoy. Se los agradezco mucho. Y chao. Y suscríbanse. Y denme un cupón para trucoteca.com. Ni-chan.